Dipudi ni marga siagian. Sila boti mami. Dihita toga manurung rapudur mahita dipudi ni marga 5 juta hita tulang. Boru bere iba bere ni manurung. Suak songoni manang dihita peparin puta toga si Mamora purba manalu di Bataraja boru bere do itu bere ala hita do hula na Martino dohon rapudur mahita mengadopi gora-gora ni amang boruta tarsongoni ma syak kami sian hita na marhamarang ibu timak soak-soak na siyan hita hula-hula na Martino doon tapu bulon sa uduram na hita so ni doon sa boltok nami si Topul rapita jadi naraku di hula-hula na po sa tapunan sa uduram mamote tulang na burju gaya bicara horas jadi boha ngabe oh orang sodi nani ralat nami ada kekurangan nami tulang na burju dia orang ni ulah-ulah na sama saduk na ditaringo bona tulang panggabil do hafi nabi raja na ini gaya bicara horas jadi pada nami ala laho manomu harroni horong ni hula-hula nami tapunan mali do salu na baik damang menggodang panomu ni ya umur nai ada yang bicara harga bir
Mau lihat Pak. Lihamu orang ni hula-hula na misalu na. Nau pasat harubu virtuami pangurung muna. No ekpe partikianon kupasat tayo tu orang ni hamu hula-hula nami lau maktatahon hata ni harubu viri. Mau lihat itu Pak. Sa tabi majo amang buru teh sajo lo mars sirenggetan jo Gabi tu lah. orang di hula-hula sa luhuk. Gabi tu lah. Alana rodo kami sahat hula-hula na poso. Gabi. Bonani ari. Mau lihat itu. Jom pedihita nasa hula-hula sa luhuk na. Namar legal-legal tutur. Jadi ang godok rohak kunyam nataben no sada-sada hita sidok hata nabi alay ujulo mahamete. Buha sada hata do hita manang sada-sada hita naman do hata. Ido. Jadi dos maruhat tadi siete. Mau lihat mak. Mau lihat mak di tuhatta mau lihat nang dihita saluhna omad partikian na lehe dilihat di tuhatta ima di bere nami nang buru nami. Niat pa maso-mason dia ka bulan-bulan nong salpo nunga di jalo na sida. Jadi omari nauli ari nadenggan nalaw pasahatot ada nago tu saluhna na sa hula-hula. Betul. Dinong sahat kami tutua mangburu di pogunya lamang muna marapang na marjual si gonggong na sa pangisinaw. Dibuat kami lunakin nasa horok ni hula-hula magbuat boras parbuy manang boras si Piritodi. Dihata boras parbuy. Ang giat matutu marparbuy akan nauni marparbuy akan adenggan. Betul. Tujuluan na rin di bere namin ang diburu namin. Marparbuy nang silas ni Roha nang dihagabiyon nang dihasangapot di nasida tuak katik kinamangihud. O ti so sa dia boras parbuy na hubuak kami amang baru halasok kamumay songon nedok ni na tua-tua asa pirmen na haratong pining tong di madayot tubu pirmen dihamutot di badingi sero masikat ni dihamudalan ni ngolu. Betul. Ina so sa dia ina buhu pasahatami boras parbuy boras sipiritodi adong do hatagi na tua-tua na madok asa si titik main na si gopa hudong balas di rumah. O ti so sa dia boras parbuy na buhu pasahatami tuhamu raja di pangurun namin margasinaga amat tadi batama namang gohi pasu-pasuna. Sahat pasolu sahat pa di bukulina. Nunga sahat kami di pogo ni alam muna na maratpang na marjual si gonggom na sa sinaon sahat mahamugabian sahat majumalo parhorasan. So kung ibang puro dihata ni parbuy upasahat kami tikot tuha muna. Mau lihat Mari ang urang ni ulo-ulo namin tulang namin sa luhuk na raja namin ala hubirek kami nung atong mauwas sa mong ro matabotok kami tutongan ni Jehu namin yon. Titikyo pereja nami Roma hami lau pasa multio tuha mu reja nami mulutuk pe holam multio na buhu pasa tami asa las marohani hamu horong ni hula-hula nami sa luhuk na asa dabok masongon nilo si tua-tua si titik masih opa gulang-gulang mapangarahuk na mulutuk soni na pinabuhi tarpatuwa hami reja nami saya amat tadi batama namang gohi pasu-pasu. Jadi songoni madihita hula-hula sa luhuk na mulai isang monanyari sa hatu hula-hula na poso. Nalaw-romain na pangurot ta markasinaga parjulo manok bahita doho pataruhon ay natiyo tuhita. Sisara pacalomay ta sa luhuk na nasa hula-hula te. Gabi cala horas. Radi maha memang boru nunga radi. Udah ati mari nami. Amak pedde nami. Ala ni Roma hami pa. Awak pada nabi, tangan yang Roma ni, lau manok baru hula-hula nabi selalu nadok pasa, air tiu tu nasi dia, baik dia mau godang nahobar tu si, wajur.